Verro Vool nimetus viitab millelegi kodumaisele, et millega te täpsemalt tegelete? Tegeleme juba kolmandat aastat varsti tselluvilla tootmisega. Tselluvill on vanast ajalehe paperist toodetav soojustusmaterjal. Millised on tselluvilla põhilised omadused? Tselluvilla peamised omadused on tema kahjurikindlus, ehk kiired rotid ei tule sinna sisse elama, tema looduslähedane olemus, ehk me võtame jäätme ja teeme sellest midagi kasulikku, tema kõrge mürasummutusvõime ja lisaks kõigele on tegemist ka allergiavaba materjaliga. Kuidas te seda materjali toodate? Toodame seda Võrumaal Antslas. Peamine sisend tootmiseks ongi siis loetud ajalehed. Ostame Eestist peamiselt, natukene ka mujalt, ajalehepaberit ja muudame selle villaks, lisades sinna ka veidi lisaaineid, mis annavad siis eelpool nimetatud kahjurikindluse ja teatava tulekindluse. Millised on need põhilised kasutuskohad, kuhu tselluvill sobiks? Kõige paremini sobib tselluvill puitkarkas hoonetele. On kasutatav ka mujal, kuid nende puhul on kõige lihtsam teda kasutada. Ja soojustada võib puithoonete puhul kõike. On need siis põrandad, vahelaed, seinad, kaldlaed. Lihtsalt tuleb valida õige paigalusmeetod. Näiteks lae peale ja vahelagedele lastakse vill kuivalt. Kui on tegemist seintega, siis on võimalik kasutada kas kuivaigaldusmeetodit, mis on siis kinnine meetod, ehk ehitakse valmis mingi konstruktsioon ja täidetakse see puiste villaga, või siis märkpaigaldusmeetodit. Kui mitu objekti on siis teie puiste villaga juba ehitatud? Oleme veendunud, et nende paari aasta jooksul, mis me oleme tegutsenud, on meie materjaliga soojustatud juba mitusada hoonet nii Eestis kui ka välismaal.